Hnub no hnub 25 na, hnub 10 hli ntuj, mas yog uas kuv ib tug twm lawv pab tuag na, tuag thaj tsam no na. Ces no uas kuv kum npauv kauv rau lawv xaj thiab tab sis mas lawv kum, nim no ua ntawd kuv mus yuav tshuaj coj txha tab tsis zoo na, ces kuv nyuam qhuav pom tom qab no. Qhov hnub nyoog mas twb tsis nco qab tab sis mas tau muaj kev muaj 10 hnub no xwb ntag na, kuv npauv kauv rau xaj tab lawv kum tsis tau teb kuv li cas ces kuj yog tus twm no lawv pab tuag na. Ces qhia nej sawv daws paub hais tias kuv kum txhaj tshuaj tag ntau tsawv thiab. Tsis zoo li tab mas yog lawv xaj lawv tsis tuaj txhaj ces yuav tsis ib tug neeg paub ntawd ces lawv ua ntawd yuav ces yuav tshuaj coj txhaj tsis txhaj tsis raug yom, ces tsis zoo ces zoo ntais tsis xav tias cov twm lawv pab no ces zoo ntais tsis yog lawv xaj lawv paub lawv pab ces yog lawv tuaj txhaj seb lawv puas txhaj puas zoo xwb. Ho raws li kuv siv tshuaj Hmoob thiab nim no los mus siv rau tshuaj hauv loos ces coj txhaj tsis raug na. Kuv tus twm no lawv pab ces lawv tau ib xyoos rau yig no na. Ces yig no ces tuag rau qhov uas cov hav tiaj tiaj na, qhov no tiaj tiaj na tsis log kiag na. No zaub tas ces tau ces pw no luais tug luais na ces qhia rau niam txiv tub sawv daws tias peb cov twm lawv pab ces kawg yog zoo no ces kawg tuag xwb na mas. Muab pab tau ib lub xyoos no lawm, twb txhaj tshuaj ntau zaus tab sis tsis zoo li kiag. Pab no zaub tas ces tsis tuag xwb na. Twm lawv pab na, twm lawv pab na, ib qhov chaw no tiaj zoo heev na, tab sis tus twm no cia li tuag xwb na. Yuag ces nws lawv plab, ces tam sim no peb tseem tuaj saib li no na, tuag lawm ces peb tseem tuaj saib saib peb yuav ua cas na. Lawv plab heev, lawv plab heev yuag tuag na. Es hais rau nej cov nom cov tswv sawv daws muab tshuaj tuaj txhaj peb cov tsiaj na, peb cov tsiaj thiaj tsis tuag na. Raws li tus tsiaj no, thaum muab tua thiab phais los tas, ces nws kuj muaj ib co tsab los yog cov vaim nyob rau hauv nws lub plab ntau kawg nkaus li. Raws li qhov nej pom cov liab liab ntawm no ces yog cov kab uas nyob rau hauv nws lub plab na. Ces yog li ntawd qhia rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, yog tus twm uas yuag yuag thiab nws lawv plab, ces nej mus yuav cov tshuaj tua vaim los rau twm noj seb nws tus beem puas zoo na. Vim yog hais tias peb tsis paub qhov tseeb li yom, cov twm yuag yuag li no ces thaum twg yuag li no ces muaj muag lawm xwb, thaum twg yuag no ces muaj muag xwb. Ces kuv txhaj ntau zaus tab tsis zoo, ces zaum no tus twm tuag no peb muab phais ces thiaj paub hais tias nws muaj cab na. Ces qhia rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.